hyn o bryd, mae Carys Lake yn ymgynghorydd cefnogi gwelliant, Continuum y Gymraeg uwchradd gyda gwe, sy'n licio gweld y bathodyn teithio'n swydd fi, a mynd deud o draws bron. Cyn hynny, fi'n gyfrifol am lunio strategaeth iaith uwchradd Gwynedd. Sefydlwyd Canolfan Iaith Uwchradd yng Ngwynedd 15 mlynedd yn ôl, a bu'n bennaeth y ganolfan honno gan lunio'r cwrs iaith a hyfforddi y maes addysg drochi. Yn bersonol, mae addysg drochi yn ffantastig. Dwi wedi gweld o'n gweithio i gymaint o, wel, yn yn achos i gymaint o oedolion, ond yn amlwg mae'r llwyddiant hwnnw, mae oedolion yn gwybod bod o'n gweithio. Mae'n mynd am wsos i Nanstwrn cystal a mynd i ddosbarthiad y nos am 2 blynedd unwaith yr wythnos, unwaith yr wythnos. Maen nhw'n cymryd 8 mlynedd i wneud yr un faint o gynnydd a maen nhw'n gwneud mewn wythnos yn trochi. Felly, da ni'n mynd i gael clywed rwan am sut mae'r system honno yn gweithio ymysg plant a phobl. Diolch, Carys. Diolch yn fawr iawn. A ni jyst yn mynd am bwrdd yn llwyr sydd ddim. Dwi ddim yn mynd i sôn am yr addysgochi fel na digwydd, a Gwennan a Sian fydd yn sôn wedyn. Ond am brosiect ddigwyddodd yn Ysgol Uwchradd Tywyn. Mae hynny fis Ionawr dwytha ac ar ôl y Pasg. Ond dwi ddim yn mynd i sôn yn byd am hynny bach, dwi eisiau chi sbio ar y llun. A dwi am eich tywys chi wan, cicwch chi sôn am ddim byd. I Gwynedd, i ran isa Cantref Meirionydd, i Ystym Aner, yn enw'r llws, i Abergynolwyn, i Blwydd Rhos Lefain, dwi'n gwirionnu fo'r enw yma, i Ddyffryn Dysynu, a chael cip ar Greu Gyderyn, i fanna. Cael cyfarch Mari Jos, cyn iddi gychwyn ar ei thaith i Bala, Olan Fihangel y Pennant, gyd yn yr ardal yma. A thalu gwrogaeth i Lywelyn alla ar y ffordd yng Nghastell y Bere. A chael bodio, llawysgrif, plas, peniath alla. Bod o'n llyfrgell genedlaethol benyn, wedi bod. A chael rhyfeddu at y maen ar arysgrif sy'n yn eglwys Sant Cadfan, y tu mewn i'r eglwys yma yn Hywyn. Mae'r lle yma'n gyforio gyhanes. A phan fyddai'n mynd yna, fyddai'n dreifio lawr i Dywyn, mi fyddai yn amsugno hyn i gyd. Dwi wrth fy modd. Tywyn ydy'r hen blwyf. A dyma i chi, talgylch Ysgol Uwchradd Tywyn. Oes, mae yna heria erbyn heddiw. Ac efallai bod Bydroc Fyw yn fwy cyfarwydd ar lafar na Chreu Gyderyn erbyn heddiw. Ac mae yn Happy Valley ac nid yng Nghwmeithlon y mae'r trigolion yn byw. Ond, mi fedra I mi nes i'w noli, mae yna obaith yma, mae yna ddeffroad yma, a mae yna awydd cryf I newid. Ac mi ddigwyddodd dipyn go lew o'r newid hwnnw, dwi'n meddwl, ddechrau'r flwyddyn yma. A mi o'n i'n ffodus iawn ac yn freintiedig iawn I gael bod yr rhan o hwnnw. O ran y cyd-destun, o'n i'n symud ymlaen. Naci, o'n i'n ôl, sori. Does am llawer, dwi'n llynu ar y sleidiau. O ran cyd-destun yr ysgol I chi, ysgol fach ydy Ysgol Tywyn, 11 I 16 oed mewn ardal Seisnigedig iawn. Pryn ydy'r Cymru Cymraeg cynhenid sydd yn yr ardal. Mi welon ni lawer iawn o allfudo yn digwydd yna. Sam llawer o gyflogaeth a diwydiant yn yr ardal. Ac mi welwyd cynnydd aruthrol yn y mewn fudo yna, o Loegar yn benna. A drwy'r diwydiant wrth gwrs gwyliau a'r meysydd carafana sydd yn britho'r ardal. Mae effaith hyn ar y Gymraeg, fel drwch chi ddychmygu, wedi bod yn andwyol. O ran y cynllun, mi gafwyd arian ar gyfer gweithredu'r cynllun yma ym mis Ionawr. A mi ath yr ysgol ymgymryd â'r cynllun yn ddyheig iawn chwarae teg I nhw.
A mi glywsodd y bron yr un pryd bod na arolwg yn digwydd ymhen 3 wythnos wedyn nhw'n gytuno i wneud hwn. Felly yng nghanol hwn i gyd, mi wnaethon nhw'n gymryd ar prosiect yma. A mi gafodd yma dyfyniad gen y Brifathrawes, a hi oedd o fod i wneud hwn heddiw, nid y fi, felly lobs gows di dwi'n modd â chi'n gael gen i, ond mi o'n i yna, yr rhan o'r bwrlwm. A dyma ddyfyniad gen i hi ar y diwedd. Llwyddodd y cynllun hwn, meddai hi, ar ddiwedd y rhan gyntaf, mi ath ymlaen i ail gynllun ar ôl y pas. Llwyddodd y cynllun hwn i gael effaith cadarnhaol iawn ar yr ysgol meddai hi, gan ddatblygu yn ehangach drwy ymledu i'r gymuned leol. Adnabu'r ysgol yr hyn yr oedd angen anyn nhw i wneud i fynd i'r afal a'r her o'r hyrwyddo'r Gymraeg, a pharodd cymorth ariannol iddynt weithio ar i'w sgilio'r staff, codi ymwybyddiaeth o'r Gymraeg am anheg yn y grip. Dwi'n dod siarad yn ôl grip. Ddatblygodd hyder y staff i ddefnyddio Gymraeg gan sicrhau ymatebion llafar yn y Gymraeg bellach o fewn y gwersi. Mae agwedd cadarnhaol a brwdfrydig tuag at y Gymraeg gan y staff a'r uwch dim rheoli. Bellach, mae yna fwy o Gymraeg yn cael ei siarad yn y stafell athrawon, a cheir cyfleoedd i ddysgwyr defnyddio'r iaith trwy gydol y dydd. Mae'n mynd ymlaen. Mae drol fan y ceffil fan hyn, diwedd y daith ydy hwn, a'r adbod ar y diwedd. Mewn gair, meddai, mae'r awyrgylch yn yr ysgol, sydd yn ymgymryd ar cynllun yma, yn hynod gadarnhaol a bywiog o blaid y Gymraeg. A rwan tai, drwy rhai pethau ddigwyddodd. Yr hyn oedd y cynllun y ddechrau, oedd bod y staff yn cael, a'r llywodraethwyr a'r rhieni, yn cael cyflwyniad ymwybyddiaeth iaith. Lle da ni arni, pwyntach chi ac yn y blaen. A chael yr athro Meredydd Hopwood yno i anner. Mi nath hwnnw argraff anhygoel y cyflwyniad hwnnw. Mi nath yr ysgol mynd ati i drefnu hwn fel rhywbeth mawreddog, a chael y neuadd yna, chael y cor lleol i ganu. Mi ath y peth fel tan gwych drwy'r dre i gyd. A mi ddodd na nifer fawr i'r neuadd, i'r ysgol y noson honno. Mi oedd wedyn, mi gynhalwyd fel Aled Roberts yn cyfeirio, i fynd gynhalwyd auditif. Oedd hwnna, fydden ni'n gweld yn union be oedd anghenion y staff ar ôl yr audit. Wedyn mi ddewiswyd 5 aelod o staff canolig i sgiliau Cymraeg. Nid dechreu'r pyn o'n, rhai sydd wedi hyder, canolig i Cymraeg, i gallu'r Gymraeg, i beilota'r cynllun. Wedyn, am ddwrnod yr wythnos, dros gyfnod o 10 wythnos, mi o'na diwtor iaith yn yr ysgol. Efo'r athrawon yma. Fydd y tiwtor yma yn bwydo'r iaith am 5 wsos cyntaf, a wedyn un sesiwn o loiwi iaith ac ati yn y sesiwn ddilynol, a wedyn mynd ymlaen i ddefnyddio rhai sgiliau iaith pwnc i'r athrawon yma. Neu er mwyn nhw ddysgu ar lawr dosbarth o rhaid nhw gael yr iaith maen nhw angen ar gyfer cyfnod pynciau. Felly oedd hynny'n digwydd hefyd, a'r cyd-cynlluniau yn digwydd efo'r tiwtor a'r athrawon i gyd yr rhan o'r broses. A wedyn oedd y tiwtor yn rhoi sesiwn cynhesu ac ymadrodd dydd ac ati i'r staff o'r ysgol gyfan hefyd yn ychwanegol at gefnogi'r 5 athro yma ar lawr y dosbarth. Wedyn y plant yna, pan oedd y athrawon yma'n cael ei tynnu allan o'r cyfnod i fod efo'r tiwtor, mae plant yn dweud angen athro llanw. Wel, be wnaethon ni adag hynny oedd cael cwmni Fran Wen i mewn i gymryd y plant mewn gyd o'i gilydd a chyflwyno sesiynau ymwybyddiaeth iaith efo nhw hefyd ar draws y cyfnod 10 wythnos i gyd. Lle oedd y plant hefyd yn cael eu trochi yn yr is-ymwybod neu seicolegol am fanteision defnyddio Gymraeg yn y blaen drwy'r cyfnod hefyd. Mi o'na gydlynydd yn gyfrifol am y prosiect yn yr ysgol, a mi wnaed dal i'r gwrogaeth iddi hi, Mrs Scofield, wnes i erioed ddynas mor wrthrydig yn y nydd erioed, a ddi'n ffonio fi bod mi'n neud ac yn dweud, mae'n mae'n beth o beth i ddigwydd beth ni'n neud, a dweud, ni'n neud hyn a llall ac arall i drwy'r adag, yn isio cynnwys pawb yn y cynlluniau i gyd. Dyma i chi ar ôl y noson gyntaf, ar ôl y noson lle oedd pawb yn y gymuned i gyd yn yr ysgol. Oedd y tweets, oedd y trydaru full speed, oedd
sylwadau mor gadarnhaol. Haleluia, siwrna wedi dechrau. Be o gen i reid Hopwood, wrth gwrs, rhaid sy'n gyfarwydd â hi, ydy, gen i'r ddarlith ma dewch ar y bws dwy ieithog. Ok, os da chi'n medru dweud, i wyn neu ddau o eiriau yn Gymraeg, ond da chi ar y bus yn barod. Y ti sôn eich am y daith, ti ar y continuum, mol y manna, ti ar y bus. Ydw'n hyder yma, i'r gynulleidfa, a mi oedd i wirioneddol ysbrydoledig. A dyma ni jyst tywa bach o'r cyngerdd. Mae Manon Steffan Ross yn un o'r llywodraethwyr. Mi roth i garaeth wirioneddol hyfryd. A defnyddio ei phlant ei hun ac ati. A dyna ni wedyn. Cwmni Fran Wen. Y gwaith oedd y plant yn ei wneud tra bod yr athrawon yn cael eu trochi yn y Gymraeg. A dyma ni dal i wneud beth o bach efo Fran Wen. Dwi'n mynd drwy hyn reis ydyn. Dyma ni llwyddiant mawr, pawb di mwynhau. Chymod, dyfyddiadau, chi'n sôn o lais y dysgwyr bore yma. Maen nhw wedi helpu i wybod pa mor dda yw Cymru. Plant sy'n ei de. Mae rhywbeth yn digwydd, mae plant yn dod i wybod am y pethau yma. A wedyn, wrth gwrs, beth ddigwyddodd wedyn efo cynllun Tywyn i fod wedi esblygu yn naturiol. Mi ath o allan i'r gymuned. Rwy'n sa, da ni'n sôn yn fan hyn am y gynllun ysgol, rhaid rhoi'r sylfaen i'r plant yma, cychwyn ar athrawon ac ati, ond mi ath ohono ei hun i'r gymuned. Mi gafodd Mrs Scofield yma, mi gafodd i afal ar bobl yn y dre. A deithio nhw, dwch a, da chi'n bod da ni'n neud yn yr ysgol, mi nawn ni gyfieithu beth am eich chi. Mi nawn ni, os da chi eisiau posteri yn eich caffi neu yn eich siop, mi nawn ni wneud o'i chi fel ysgol. A mi wnaethon nhw hyn, mi wnaethon nhw posteri, ydych chi'n mynd o gwmpas y dre, mi o'n rhyw posteri oedd yr ysgol wedi wneud yn y siopa ac yn y caffis ac ati ar hyd y lled. Mae yna reilffordd Talllyn wrth gwrs yn Hywyn, a mi o'na 40 o aelodau o reilffordd Talllyn. Mi eithon nhw ar gwrs iaith, fedron nhw aros tan Pasg, tan oedd y gwersi swyddogol eraill ar gael. Mi ddechreuon nhw gwrs i hunan y syth. Chymod, yn ystod mis Ionawr, Chwefror. Mae'r beth fel hyn wedi digwydd oherwydd y cynllun hwn yn Hywyn. Wrth gwrs, mae rhaid i hyn ddwad oherwydd, mae rhaid i chi gael arweinydd, i chi gael pennaeth sydd yn ysbrydoli hefyd. A mae gyd yn dwad o'r rhan o'r un peth. A mae'r ddwad felly gan bennaeth sy'n rhaid ysbrydoliaeth, a mae hwnna'n hanfodol i unrhyw lwyddiant cwrs fel hyn. Wrth gwrs, mae nhw bobl criw o ysgol Rheilffordd Talllyn, ddath i'r pethau yma, i'r nosweithiau yma, a mi eithon nhw wedyn ati i ddysgu Cymraeg yn syth bin. A mis Ebrill am o'n dechreuodd. Oedden ni yn y caffi. Chi'n mynd yna, beth fel hyn, a gael ni'n cael ffôn gen Mrs Scofield, dweud, sut dwi'n dewn am Gymraeg, a rhywbeth rhyfedda, os oedd ei angen o ar gyfer rhyw laundrette isio rhywbeth, sut gofyn am rhywbeth, sut mae dweud, gwlchwch dillad, rhywbeth fel hyn o'n i'n gael drwy'r adag. Ond byddwch chi, oedd ar rhan o'r bwrw, mae'n rhaid ymateb iddo fo, ac oedd o mor heintus, a oedd o'n hyfryd iawn i weld o. Felly dyna chi yn y caffi cynnas bach yma, ond na bethau fel hyn, drwy'n amser dwi'n hoffi coffi, bethau bach ydyn nhw, ond maen nhw weledol, a maen nhw yna, a mi oedd hwnna y cama bach. A felly mae'n neud i'r milder, mae'n chi gychwyn wrth y traed a wneud y pethau bach yma, a chynnwys y bobl. Mae'n chi gaffi arall wedyn, eto efo posteri ysgol Tywyn. A na fo, beth fel hyn wedyn, tra bod chi yn marfer, pan chi'n neud eich siopa, beth bynnag, dyma chi beth arall eithaf ysgol baratoi. A nabod pobl yn y siopa, busnesau yma yn y dre, oedd yn medru deud rhywbeth am Gymraeg. Chi'n mynd ati fan hyn i wneud rhyw waith bach ymchwil i hunan. Bob di Tywyn, mae Siona, Heledd a Gela. Mae Heledd a Gela yna ddi Sadwn. Dwi'n da chi eisiau siarad Cymraeg? Ddi Sadwn. Ddi nhw, ddi Sadwn. Bych chi yna bethau bach difyrlun, oedd bethau chwanegol fel hyn. Ddoth o'r cynllun yma, oedd o'n werth chwael dwi'n meddwl. Oedd wrth gwrs oedd drwy'r amser yn sgwennu i'r wasg ac ati ac yn anmal lluniau. Wedyn un o'r pethau ddath, ddigwyddodd wrth gwrs o bod Malcolm Allan wedi cynnal sesiynau 5 o bochod efo llywodraethwyr, efo rhieni, efo staff, efo'r disgyblion am ddwrnod cyfan a sôn wrth gwrs am y Gymraeg felly hefyd. Hwna'n codi hwyliau, a wrth gwrs mi ddoth o ganolfan Hamdden, Tywyn,
i mewn i'r cynllun hefyd. Felly mae hwnna wedyn yn gam ychwanegol arall yn y cynllun. A dyma ni, yn y papur newydd ydyn, ges i hyn i gyd gan yr ysgol dyn o'r blaen, mi gael dangos na chi. Dyma ni, dewch ar y bus dwyieithrwydd eto, yr un peth eto, a dyma ni'r cor, yn canu, cael o lan, ac a pawb yn canu efo nhw. A wedyn, wrth gwrs, papur bro ardal Tywyn ydi dail dysynu. A wedyn chi, dewch ar y bws dwyieithrwydd, ond yna dair tudalen yn papur bro am hyn. Felly mae'r peth wedi cydiad yn anhygoel yn yr ardal. A mae'n rhywbeth reit, mae'n hyfryd, a mae'n rhywbeth mae'n drwch chi'n mesur wrth yn efrwch. Gyda chi'n sôn am feintioli ac yn y blaen, ond mae hwn yn rhywbeth da chi'n deimlo. Chi'n sôn am ethos, da chi'n gallu mesur hwnnw, ond da chi'n medru deimlo fo. A mae hwn wedi cydiad yn yr ardal yma. A mi oedd o rhywbeth hyfryd iawn i'w fod yr rhan ohono fo. Fedrwch chi'n dysgu Cymraeg mewn gwagle. Mae rai chi ddod i cyd-destun. Mae chi'n nabod y cyd-destun, mae chi'n nabod yr ardal. Mae Aled Roberts yn sôn am ardal y Gogledd Ddwyrain yma yna. Mae yna heriau gwahanol, ond mae os oes ewyllus yna, ac os oes yna awydd, mi fedr i wneud o. Mae o wedi digwydd yn Hywyn, mae o wedi digwydd achos mae wedi digwydd yn organig bron. Mae chi'n edrych ar darlun llawn, nid mater o jyst mewn ysgol. Di'r Gymraeg ddim yn rhywbeth sydd falle yn aros yn yr ysgol, a mae hwnna'n neges mae rhaid i ni gael, dwi'n meddwl, drosodd i gynifer o bobl sy'n lle mae'r ardaloedd heriol ni yng Nghymru. Mae rhaid o fod yn berthnasol i'w bywyd bach nhw hefyd. Mae'r bethau sydd wedi digwydd yn Hywyn, dwi'n meddwl, yn hynod gyffroes. Ac da ni'n mynd nôl i falle i ardal Ysdymaner, Llywelyn, dyma nhw'n maen nhw gyd yna, Llywelyn y pryd beth yna. Mae tarau actif arodio a'i hawlio fo nôl. Dyma byd i adael y fynd. Mae o'n heriol, mae o'n anodd, ond fedrwn ni ddim fforddio, dwi'n meddwl, a dweud na. Mae o'n anodd. Mae'n rhaid i ni rhywbeth neu gylcho. Ac os ydyn nhw wedi llwyddo, efo'r wyllus da yna, a chynlluniau ag arian. Dwi'n meddwl hwn yn arian, mi ath ymlaen i wer 2. Mi oedd nhw'n barhau i ymestyn y cynllun, mwyn cadarnhau be oedden nhw wedi wneud yn y rhan gyntaf. Ac wrth gwrs mae angen gynhaliaeth, mae'n ysgol fach, mae'r pwrs yn gwasgu, ond ydych chi'n gofyn lot weithiau i bobl wneud y peth yma, mae'n rhaid i fod yna i'w cynorthwyo nhw. Felly dyna chi drosolwg sydyn, ac fel ni'n dweud ar ran yr ysgol, o'n i'n siarad fan hyn, lle mae yna nifer o bethau, dwi'n hynod, byddai'r gair dwch. Breintiedig, dwi'n meddwl, dwi wedi dysgu lot wrth fod yn eu cwmni nhw, ac yn wir werthfawrogi. Ac wedi dod yn ffrindiau, maen nhw'n bobl sydd yn dathlu dda iawn. Mae'n gysgu negas fydd o'r blaen. A'n dweud, ti'n cofio, un o bethau ddigwyddodd hefyd oedd bod busnesau, eto, y cydlynydd nath ar ôl hyn. Busnesau dre, yna nifer wrth gwrs ddim yn siarad dim Cymraeg o gwbl, a ddim amser i fynd i wersi Cymraeg ac yn y blaen, a ddim wedi meddwl am hynny. A fi nath i o hel hein at ei gilydd. A felly, o'n i'n mynd lawr i Dywyn ar nos Lun am diwrnod o 6 wythnos i roi gwers awr i hein ar ôl nhw gael siop i ddod i'r ysgol i gael gwersi bach, beth bach ymarferol. Ac oedd chi'n cerau stryd Tywyn wedyn yn mynd am banad ar ôl bod yn yr ysgol i'r dre, ac oedd hein yn llamu yn llyfrenol allan o'r siopau dweud, pnawn da! A chi'n gwybod am yr ymdrech o'n wneud i wneud y peth yma. Ond mae'n jyst yn deimlad bod nhw'n llwyddo a bod nhw'n cydiad yn hwn. A mi ddigwyddodd hynny am gyfnod y 6 wythnos, ac ar ddiwedd y cyfnod yna, oedd rhaid cael parti. A ma'n y bobl sy'n licio dathlu yn hwyl. A mi oedd yna botel Prosecco yn yn aros i pan eisiau i'r ysgol ar y bwrdd ar gyfer y gwersi 5 o gloch na ar ôl y siop a gau ar y sesiwn ola 1-1. A chais hefyd wrth gwrs, da ni'n mynd i wneud hwn eto. Da ni eisiau parhau. Di fedrwch chi'n gadael o. A dyna un o'r negesio falle, bod rhaid i ni parhau i gynnal y bobl yma ac yr ysgolion yma os ydi o i ddwy'n ffrwyth yn y pen draw lle. Felly, yn fler fel yna, dyna chi gynnwys y cynllun prosiect Tywyn. Dwi'n gobeithio mod i wedi trosglwyddo pi bach o'r angerdd ddoth o'r ymwneud ar cynllun yma yn Hywyn. A mae'n drosglwyddadwy, dweud y gwir.
i ysgolion eraill, mae bosib i wneud o. Newid o ac ati, ond mae bosib i wneud o i ysgolion eraill i gydiad yn y math yma Brynllyn. Neu rhywbeth medru i drosglwyddo i nifer ysgolion ni yn Nghymru, Ledled Cymru, dweud y gwir. Diolch yn fawr iawn i chi.